Máis de 600 persoas sumaránse a Primeira Andaina Solidaria Art for Dent. Esta cita, organizada polo Colexio Galaxia, busca dar visibilidade a esta enfermedade rara e recadar fondos para a súa investigación. Ribeira acollerá a Primeira Andaina Solidaria Art for Dent. Esta cita, organizada polo Colexio Galaxia en colaboración coa Asociación Galega da Enfermedade de Dent, celebrarase o vindeiro domingo das 7 de marzo con saída na, na Praza de España, vai ter un percorrido de 6 km, pasará tamén pola Pedra da Rá. É unha andaina que se fai para recaudar fondos para a loita contra a enfermidade, e, entón animamos a todos os cidadanes de Ribeira e do Barbanza pois, que participen en esta andaina. O objetivo desta andaina é dar visibilidade a esta enfermidade rara que afecta gravemente aos riles e tamén para obter fondos para a súa investigación. Quería agradecer eh, bueno, al Concello, eh, eh, pues a la, toda la comunidad educativa también del, del Colegio Galaxia, que al final es, es quien organiza, eh, y de, bueno, a una treintena de, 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 bueno, de, de establecimientos, de, de negocios, de empresas de, de Ribeira pues que colaboran en esta, en esta iniciativa solidaria. Esta iniciativa que se desenvolverá o vindeiro a 7 de marzo surdiu do Colegio Galaxia. De los profesores, eh, Como profesor del, del centro, pues me toca bueno me toca de lleno esta iniciativa porque bueno mi hijo tiene tiene esta enfermedad, eh, mi vinculación con bueno con Rivera desde hace años es bueno cada vez lo siento como una segunda residencia, o casi primera, estoy aquí todos los días y, y bueno nos parece una una manera pues bastante bonita y visible de, de acercar esta esta enfermedad. As expectativas iniciais que se tiñan con esta andaina solidaria superáronse grazas á resposta da xente. Ahora mismo andamos por unas 650 inscripciones e probablemente pues, eh, sean máis. O prazo de inscripción manterás aberto ata dous días antes da proba e os interesados en participar poderán facelo anotándose por dúas vías. Terá un custe 5 euros para adultos e 3 para nenos de ata 12 anos. En el propio colegio, en el Colegio Galaxia, eh e despois en la plataforma de Porticket, poniendo un rayo de luz que é eh, o nome da andaina, eh xa poden acceder a a fazer inscripción. inscrición. Percorreránse 6 km nun trazado no que se pasará por zonas menos coñecidas de Ribeira e nos que haverá que facer fronte a diversas costas. tiene ese carácter simbólico tamén eh bueno, eh de lucha, eh de la iniciativa de también una lucha contra este tipo de violencias que son poco visibles. Eh, algo que también quería resaltar pues es eh, la, la posibilidad de, del regalo que se hace con las inscripciones de, de esta camiseta que tiene un poco el, tiene el lema de la asociación, un rayo de luz, que al final es esa bueno, un poco luz de, de esperanza en estas iniciativas. y quería, bueno, pues agradecer también la colaboración. De, de los cinco patrocinadores que hacen que, que se pueda regalar esta, esta camiseta. Todo arrecadado en esta Naina Solidaria Art for Dent va a ir directamente para investigación de esta enfermedad de rara a enfermedad de Dent.